بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. أحمده جل وعلا الذي يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير، وأثني عليه الخير كله على أمره ونهيه وعلى شرعه وخلقه سبحانه، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فالحمد له جل وعلا كثيرا كما تفضل علينا كثيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، لا خيرا إلا دل أمته عليه، ولا شرا إلا حذرها منه ونهاها عنه، فصلوات ربي وسلامه عليه ما لاح في فلكيهما القمران. أما بعد، فالله أسأل أن يجعلني ويجعلكم ممن إذا أعطي شكر، وإذا ابتلي صبر، وإذا أذنب استغفر. ونعوذ به من الضلالة بعد الهدى، إنه الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إخوة الكرام، ke taxe be haga Alla komen jondi, a ni taxe 47 ŋa, من سيرة الرسول محمد العاقب الحاشر، نبي الملحمة، رسول الله، نبي الله، عبد الله ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن آمنة، صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين، الذي ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمثله بين الورى، صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. Annabi sira 47 ɲa ga Alla komen jondi. Loyen kana Alla komo, kebe go jondi tirindinde ŋona raga. Alla komen baga ke a tirindini, a ti ke ta sabati a banandi sinxe, a ga na gilo, a na fo raga a karo ŋa. Parce que wa sere suru ɲogon walla, i dambinte ŋa katta dinan do tuwaxu ŋa, i ga ke moxon dambe dabarne. Awwalan Alla kome, sinxe walle ni wajibi ɲa yi. Na sinxen ci haram, haram, haramun bi tahrimillah min fawqi sab'i tibaq. Sinxi siyen ni fasqaxu ɲa Alla ga no raga tangay. Annabi ɲimme ŋa alayhi salatu wassalam, a ro ɲamaruna sinxe ŋa ra. Minnanu kun na xesi. Naam. Fare ke sinxe ŋa alayhi salatu wassalam, a bara ma siya ma ho xa ragay. Tayyib. Annabi ɲimmun cunna ɲani sinxe walle ŋa Alla komo. Sinxe walle, awa yigo ŋemundini, awa gidullo na ŋa bi idhnillah. Awa ndarno. A nan patan panci bakka kafirin do yaxaren di. An ta xa ɲaana xo yaxare. A nan do kafirnun bogu me di, ya mecce ga ni sinxi siyen. Amma digamen ŋa gebe karanga nanti na fonne raga sabati ella noxondi walla la. لم يثبت أبدا. Nanti fora gene sinkenga. Naam. Dallun na ke a kamma. An da fora gana wara ke. An na topoto, an na sendi, an na tendarai, an na gemo. Fo xulle gana bagayi, an na kola tanara ganta fo binne. هذا هو. Amma nanti fora ga karonga, فلا يجوز. Na si ke digamen da ken karanga. O ma yakke jarabiriti kata muslimo nga sinde ama joppe sere su ganta sufi ganko. عليهم من الله ما يستحقون. Awi kamma nangiro kamanga عز وجل. Kebe ira ga gemme ro kebe gan xawa. Wona daga annabi siranga صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. O ma giro ga ɲana Allah komo o ga digamunu bakka kuren karanga a toxonga ni Tabuk. O haga sina kabundi kiya noxondi harsa. Fare ke herogenga bakka debuncu hoxanuntenga katta annabi a gani Makkan debenga. A herogo nantengi katta Madina ɲiyenga. Ke heroge kundu gelli Makka ɲiyenga katta Madina ɲiyenga sina kabundi digamen paga kenya karanga waga ken cina noxon. Makka baladul haram. Makka debun boxanunte katta annabiya. Makka Allah haramu. Makka Safana no ɲayi, Makka Marwana no ɲayi, Makka Muzdalifa na no ɲayi, Makka Mashair na no ɲayi, Makka mpasu duna ɲiyencuyi. أبى الله ويأبى. Ganta Makka ga mpasu duna ɲiyencuyi. Har ke nganta gemme Maroc ay. Har ke ngana France toro. Har ke nga Russia karniya. Har ke nga Japan karna. Makka menta dunadi. Saudiya menta dunadi. Allah gollen ke Allah komo. Yonki maxa bitene ti ke. Makka xanne gijimmen noxondi, imanun tagumance. Be ga bitene ti Makka yi, nifaxaxun tagumance. Allah ga no tangay. Makka an pas duna suyi, haraga magama Iran do Israeli. Annabi bakenga Makka sina kabundinga katta Madina ɲiyenga. Digamen paga kenya karanga Allah komo. Farenga صلى الله عليه وآله وسلم تحرك من المدينة alxamisan kota. Arbanna ɲiyengara 30000 sahaba wara batenga. Ina gelli gulla galla goɲe gajangano ɲen Allah killendi. Ida gana katta minna kundi haga Tabuku a murunu. Ido Roman nan daga gemu. Bele kende tongundo garen naxa. Komba tawhidindo kafiraxundo shirkin naxa. Fare ke bogu. Keta kille kundu. 30000. Faren paga kenya gesunu katta kurenga a gani Tabukun kurenga. Inda ga tambon tuga muta dunkon danga digamen danga karanga. Muta kebe i gara soro segi kara noxondi gelli sahabanun po faranton. Awi ngollanga Ja'far ibn Abi Talib wa Zaid ibn Harith. Zaid ibn Haritha aro Ja'far iri kari mutan gotanga. Farenga صلى الله عليه وآله وسلم araga jangen bangandi, a ten kata Shami ɲiyenga. A ga mundan daga Romanin gaja. Roman nunga kebre kundu, i ya ɲi Shami terendini. Munafiqunu nga goga tuma be digamen danga karanga Allah komo. Erlo jir konnen joppa, i maxa daga kurendi, إلى آخره. Majmu'a tana bogu kumbe munafiqinu ya, i ga toxido falle. Groupe tana bogu munafiqinu noxondi, i ga fitnan canki muslimon safandi. Naam, i wa mundana muslimo yogono yillandi bakka, junubu maxa mumini foranto, munafiqinu ga he. Groupe yogo bogu munafiqinun di, i ra ke kille tara. وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. Xa maxa bo ke tawaye noxondi ti jahannamu yimbe ɲa tawayen xoten di ganna fotunu. Xa wu buccinne xa ŋu gaboye kitte kamma tugado. Gelli fonga xa ga kebe gollini. Almunafiqun. Ke groupe ndambe xa bogi noxondi, i kunta dagana inta ɲana inta ɲaŋunte munda, bagan ko xidunŋe. A katta baga di ko ke timmante munda kammo. I wa munda na groupe da ilandi bakka annabiya, groupe foranto ku imenu. I wa munda in janki bakka annabiya. I ra ku killu tarandu joppa. Farenga, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a xirindi katta nafaginden ŋa, nanti na nafaginden dabari. I na kure ke sorofa, i na kure ke sponjo ko ga konno moxo be. Uthman ibn Affan, أخزى الله من قلاه وأبغض وكفر. Laganna seren ɲagundi, Usmani xoni na wari kafirinŋa, على الشيعة من الله ما يستحقون. Uthman radiyallahu anhu, o ra kuye muga gare be kanda ke kure dangane. Awa gelle kamo sikki ɲogome. A ra ken bagandi fi sabilillah. Annabi ti Allah, a ti dunŋe Uthman dangani. فإني راض عنه. Allah, nke dunŋe baka Uthmani maxa. صديق والفاروق تسابقا, filli rame sama nafaginden di. Umar ti, لن يسبقني أبو بكر سائر اليوم. Annabu, لن يسبقني أبو بكر سائر اليوم. A ti lenki Abubakar ranta in toxo. فجاء بشطر ماله, a na buren taxanden cuwadari. A ri katta annabi, a ti annabi, n kuyen pay nafaxa, n da bagandi Allah killen. Faren ti Umaru, ماذا تركت لأولادك؟ Anna may toxo lenmun dangana Umaru. فقال: تركت لهم مثل ذلك. Ti annabi, taxande be n ga ra kina, n ga me taxande toxin kandi. Siddiq, Abu Bakri, radiyallahu anhum ajma'in, a ri بجميع ماله, a di na buren curi. Faren da dangani, ماذا تركت لأولادك؟ Anna may toxo lenmun da ya Siddiq. فقال: أبقيت لهم الله ورسوله. N da Allah di faren toxi maxa. Umaru a ra to Abubakari samana ɲani. Tayyib. Munafiqunu ku ma dunŋe saraxinde dabarini fi sabilillah. Sere benu xa ga saraxindi ni ri toro. Benu ga na fo bucinne baga na tolin taxu tanga, be ga na fo ga bagandi na fo kanga cendi. I na ti immen tanga. Immenu xa ma dunŋe fo bagandi fi sabilillah. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب. Munafiqunun paga ke alhalan. Allah ga na fo kino i na burun ŋa no maxa, keme ga na giro na fo bagandini ya. O ɲaana sere surun ŋa Allah na burun kini ya. Kumenu gari xutun ga na xutay falla koy balli bakka nafaxinden maxa. N kamandi mere batundi nafaxa, nafaxa ŋa gi gijimundi kata kota be ga Allah gemmalle maxunu. Ti fo ŋa gara Allah soxi kebe gara ɲiɲay. A do ga ɲi gare be ko nangana fo kino o ɲaana i kori ɲaana i matu nan talla wi gundondi bange dua. Allah na hi gundan je dudu. Munafiqunu ku sere be ga na kuyi gabe bagandi na fo konanda, ta yimmen tanke ŋa. Be ga na kuyi bucinne bagandi, i na tolin taxu tanga. نعوذ بالله من النفاق. والذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. استغفر لهم أو لا تستغفر لهم، استغفر لهم أو لا تستغفر لهم، إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. Muhammad, soro benu ga suraxindano, fo konni i ga cundi gara kuyi ga bagandi kuyano ga konto i gi rogono. I ga ni munafiqinu ku Allah ga tolin daxutiya. Yangan kata toxinte widanga Allah qiyaman xumbane Allah yan pay murda maxa, Allah yan pay murda ngani, an ga na Allah yan pay murda ngani tanɲere tallanta yan pani maxa. Annabiyu rahma, annabi ɲin cire ke kundu, wallahi, serenta forantay, ku maɲanto kundu. A ti ganna tu foga tanɲere kamma yan pay mure, Allah wa kella gani dangani. Wallahi, la zidtu alayha. La zidtu ala 70. N ga na tanɲere kamma Allah wa dunŋe dangani, n ga dangini tanɲere. Allah dunŋe dangani. Allah diga me ɲanka. Sawa'un alayhim, sawa'un alayhim. Astaghfarta lahum أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم. A su an bani kamma Muhammad, an da Alla n paye murda, an ma Alla n paye murda, Alla nta yan pani ba. المهم، تحرك الرسول صلى الله عليه وآله وسلم إلى تبوك. Fare ke ri kille ŋutu katta Tabuku. A gi terenden di dangi Samudu ganko ɲiɲen ŋa. هؤلاء قوم صالح عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. Faren biti ga kiɲe Samudu ganko ɲiɲen ŋa. A di sahabanu gura xa hagar ni dangi Samuda ganko ɲiɲe. Salih soro. Xa maxa dangay ganta, wuyano gana xay. Xa nda dangi soron kanu ŋa gara du toro, xa maxa ra noxondi إلا باكين, ganta wuyano gana xay. فإذا مررتم بديار الذين ظلموا أنفسهم فلا تدخلوها إلا باكين حتى لا يخسف بكم كما خسف بهم. ومروا من هناك باكين. Sahabanu ku dangi, Samuda ganko ɲiɲe. Soro yogo ni ɲi ga samandi, jinu ŋuti, annabi ri ɲamar jinu kun joxi. Faren ŋa صلى الله عليه وسلم, a ri kille ŋutu, a daga kata Tabuki ɲiɲen ŋa. Lakin, fare ke ga bugu Madina halla toxi ɲa. Munafiqinun palla toxi, du tew ntaxu kam. Yogonu ga halla toxi, kumbe munafiqinu. I na gelli sere suru ɲa. Lodur kendente kamma hiti ga halla toxi. Abu Khaythama wa kundi, Abu Dharr widi, yani Hilal bin Umayya widi, Ka'b bin Malik wi noxondi, wa, yani, sere gabe falla toxi. A na munafiqinu, munafiqinu ga falla toxi, kay kum falla toxi ke ɲa, du tew ntaxu ɲa kitten kam. Abu Khaythama n toxo ke kundu, i wa konna di ti a ga falla toxi yaxaru filli a na maxa. Hasnawatan, a ri filli kamma, في عريش لهم أو لهما, bane sura, jimullen paranda dangani, a ga ri filli kamma ti, سبحان الله، ماء بارد، وظل وارد، وطعام شهي، وزوجتان حسنوتان، ورسول الله في الحر، والله ما هذا بالعيش. Jimmulle, sirawun payi, jellen Kurana gani, i gandi linŋe, yaxaringe munto filli, annabi wa tewoyen noxondi, wallahi bire yeti do ke bire moxoy. A bo kunnunŋa, na wardo annabi عليه الصلاة والسلام. Sahaban kudu annabi ga do mera xobe ŋara kamullaga, iti annabi yogo wakillen. Faren ti كن أبا خيثمة. فكان أبو خيثمة. Faren ti ɲa Abu Khaythama yi, a ɲa Abu Khaythama yi. Faren ŋa Tabukun kure ga soron ga falla toxi, halla toxanu gu xibarindi ibara yogo ɲa annabi maxa ke killa ga ɲa konno, i ga na ta annabi dangani sere sumari, annabi na ti xeeri nga noxondi, arniya, xeeri ga nta noxondi, Alla ro tumanda bonen. Xobe ngara kamullaga iti annabi, iti yogo wakillen noxondi, faren ti ɲa Abu Khaytham, ɲa Aba Khaythama, فكان أبو خيثمة. I ra ko annabi da iti Abu Dharr xa ma tawe. Xa Abu Dharr tawe mbala o ga ɲa ga bugu di ya mene fo a ɲa ga yille. Ama yille yimme o. I ra toxo do fo ayi. Yogo ro wara ke mariya. Iti annabi iti Abu Dharr xa ma tawe. Fare ibara ke be ga ɲa maxa harsa na ke ɲa konno. A ti gella ga ɲa se, إن كان فيه خير فسيأتي الله به، وإن كان فيه شر فشر أراحنا الله منه. Alla ga xeer, sere su i ga na an ko nan tan palle toxi, munafiqi ga yeti, annabi na ta Alla ga xeer tara Alla nartinya. A ga bone ta noxondi, bone Alla ro tumanda bone. I wa kunnunŋa, xobe nda kamullaga, iti annabi sere tana wakillendi de, xobe nda kamullaga. قال كن أبا ذر, a ti ɲa Aba Dharr. فكان أبو ذر, a ɲa Abu Dharr. Abu Dharr ɲa ga bogu diya, a ɲogo me Makkatu kille kappa. A Makkatu kille wutu di batenŋa, a konta a tiŋana, a di liku. Abu Dharr a yan ka ɲogome ke. A ri baga sunu ŋutu, ni tiŋi hallendi, na ŋurdo annabi ay taŋa. Tanjogoren kun na wardo annabi عليه الصلاة والسلام. أين نحن من هؤلاء؟ أين أنتم من هؤلاء؟ أين أنتم من هؤلاء؟ وأين نحن من هؤلاء؟ Abu Dharr, a ɲogomen kora dengene a ri baga sunu ŋutu ni ri segendi. A ga wurdo annabi batte ŋa عليه الصلاة والسلام, yogo ra simana falla toxiya. I ga ra xobe ŋara gara kamullaga iti annabi dangani, yogo hay killen noxondi. قال كن أبا ذر, ti ɲa Aba Dharr ya. فكان أبو ذر, a ɲa Abu Dharr ya. Abu Dharr ga ra annabi tarangani, يرحمك الله، يرحمك الله، يا أبا ذر، تمشي وحدك، وتموت وحدك، وتبعث وحدك. Ma katter Alla komo, Alla na tu. Ma gemmu ŋa ti Alla. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أسأل الله لي ولكم علما نافعا ورزقا واسعا حلالا وعملا صالحا. وشفاء من كل داء، والفوز بالجنة، والنجاة من النار. ونعوذ بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن، كما نعوذ به من الحور بعد الكور، إنه جدير بالإجابة وأرحم الراحمين والرحمن الرحيم وحي قيوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.